Ufefele Nkosi yethu ngubani yena ufefe? Yaba ndicinga uthandaza phambi kokuba ndilale qha ndiyacinga uba ndathi ufefele Nkosi yethu thana. Nawo umbuzo, ngubani ufefele Nkosi yethu? Ufefele Nkosi yethu ngubani yena? Sezawuhlala nam nje ngubani uvela phi? Andifuni ukuthi ufefe kumntu endingayaziyo. Kudala sibhanqwe sihambe sibeke izandla siwe kanti asiwanga kanti senze ijayivi yokuwa. Kanti akho nto ithembakalayo. Ndifuna uyazi uba ngubani ufefele Nkosi yethu kuba ndizawuthandaza ngoba before ndilale, but ndifuna uqiniseka kuqala uba ufefele Nkosi yethu ndingake ndifumane inambari yakhe kuqala ndimbuze uba xa ezawuhlala nam uhlala phi yena, uvela phi yena, sefuna uba kufuneka uba kanti uhlala nam ukuze kube kunaphakade. Ngubani naphakade kuqala? Kuphi enaphakadeni? Kude kufikele enaphakadeni sesifike nini apho besiqale khona? Ndifuna apho kuqalwe khona sikufikele kakade side sifike nini ephakadeni uba kudala kodwa kude kube kunaphakade. Ndifuna ukwazi izondo phambi kokuba ndithandaza. UThixo makandincede ndiphendule ezondo uba kuphi enaphakadeni. Sawude sifike nini enaphakadeni uba sikhule kuthiwa kude kube kunaphakade? Ngubani uphakade yena? Ingathi kanti ndinkumkani phakade njengoba nje singathi imithandazo yam ipheleleyo kanti ndinkumkani phakade lo ixesha lonke. Ngubani uphakade yena? Sesizawufikelela nje ephakadeni. Ukufika ephakadeni kuzawuthini? What if iphakade lingafuni uba libeke inantsika, libeke ii-tolls xa uzofika ephakadeni kuvalwe ngee-tolls? Andifuni uthandaza nje namhlanje, andifuni kwenza nje. Ya, loo nto ndiyicingayo. Ya, molweni futhi.